Já, þá er upptakan farin af stað. Komið sæl, ég heiti Áslaug Einarsdóttir og ég verð með þetta námskeið hér í dag. Ég var starfsmaður reglu, ég er reyndar hætt störfum núna en tek að mér námskeiðin. Og bara svona til þess að vera viss áður en við byrjum, þið sjáið alveg reglu á skjánum hjá ykkur, er það ekki? Ef einhver lætur mig vita af því. Jú, við sjáum. Já, flott er. Já. Ég ætla að byrja á því að fara hérna aðeins í gegnum, ég ætla að fara hér í eininguna hér uppi, þar sem eru handbækur og stillingar. Þið farið bara hér með músabendilinn á heitið á fyrirtækinu og farið hér, klikkið á handbækur og stillingar. Hérna getið þið svo sem rent bara sjálfsvaldið í gegn, en hér ætla ég að sýna ykkur, hér sláið þeim núverandi lykilorð, setið nýtt og endurtakið það og uppfærið svo hér neðst niður í horninu hægra megin. Hér getið þið skipt þemu og tungumál og ég bara hvet ykkur aðeins til að skoða þetta og hvernig það fylgir kerfinu hérna skönnunarforrit sem þið getið downloadað niður á desktopin hjá okkur. Og það er þannig að þegar þið kveikið á því að þá loggið ykkur inn í það með sama aðgangsorði og leyniorði og inn í reglu. Og þar með við skönnunarforritið farið að tala við reglu. Og þegar þið notið þetta þá þið ekki að skanna inn á C-drif hjá ykkur og þurfið að taka backup af því til þess að eiga og svo framvegis. Heldur þetta bara skannað og tengist reglu og regla er vistuð hjá Sensa, þannig að þetta alltaf til. Svo hérna sniðmátt, CSVAF skrár, ef þið þurfið að lesa inn upplýsingar, segjum svo að þið séu að koma frá öðru bókhaldskerfi inn í reglu, að ef þið viljið lesa inn til dæmis birgðaskrána, viðskiptamenn og fjárhagsfærslur og svo framvegis, þá til hér sniðmátt fyrir innlestur í reglu og hver skrá sett upp eins og hún á að vera samkvæmt reglu. Og síðan farið í stjórnun og skrár eru fluttar inn með því að fara í þessa hérna einingu, flytja inn skrá. Ég ætla svo sem ekki að hafa fleiri orð þetta, heldur fara hér aðeins í gegnum stjórnun. Og ég ætla að fara hér inn í eitthvað sem heitir fyrirtæki. Þetta fyrirtæki sem heitir Sýnikennsla ehf, þetta stofnaði ég áðan og þetta alveg tómt félag. Og ég ætla að byrja á að tala þetta hér, þið sjáið að ég nota kennitölu sem byrjar á 99. Það vegna þess að ég með eitthvað demo fyrirtæki sem ekki til og í reglu innbyggð vartöluprófun. Það að segja að það ekki hægt að stofna ranga kennitölu í reglu. Hins vegar þarf að vera hægt að stofna svona gerði kennitölu, til dæmis út af erlendum skuldunautum eða lánardrottnum og ef þið setjið 99 fyrir framan þá hleypur regla fram hjá vartöluprófunni. Þegar að fyrirtæki hefur verið stofnað og þá þarf að fara hér inn í stjórnun og fyrirtæki þar sem við erum núna og svo þarf að klára að fylla inn. Til dæmis eins og virðisaukanúmerið og ég ætla bara að búa til hérna eitthvað svona. Tungumál íslenska og það hægt að hafa á ýmsum tungumálum. Kúltúrinn íslenskur og heimilisfangi, þetta kemur hér allt saman sjálfvirkt. Svo hér tegund fyrirtækis og það hægt að vera bara smásala, bara heildsala eða blöndað af smásölu og heildsölu. Þetta snýr aðallega að því að þegar þið setjið upp til dæmis vöruskrána að þá getið þið sett inn verð sem þá kostnaðarverð, heildsöluverð og smásöluverð. Netfangstillingar, nota auðkenni fyrir póstfang, ég þarf þess ekki, ég ætla bara að nota það sem ég setti inn hér. Og síðan þarf að setja inn banka og við skulum bara segja það að ég í viðskipti í Landsbanka. Ok, og reikningsnúmer, við skulum bara búa hér eitthvað til, segjum bara hérna
banki 111, höfuðbók 26 og svo höldum við áfram að búa okkur til eitthvað reikningsnúmer. Og svo er þetta spurning þetta hak hérna. Viljið þið sýna bankareikningsnúmer á reikningi eða ekki? Ef þið ætlið að nota kröfukerfi bankana, það er að segja búa til reikningareglu og senda hann rafrænt inn í bankan og láta bankan búa til kröfu fyrir ykkur skuldanauta til að greiða, þá myndi ég taka þetta hak af. Vegna þess að ef að bankareikningsnúmeri kemur fram á reikningnum og skuldanauturinn greiðir eftir eindaga, þá getur hann hlaupið fram hjá kröfunni. Og það er náttúrulega bara vesen, það þarf að fella niður kröfunni í bankanum og svo framvegis, fyrir utan það að þið fáið ekki dráttarvextina af kröfunni. Ég ætla að hafa hakað hér við bara til að sýna ykkur á eftir þegar við erum búin að gera reikning hvernig þetta lítur út. Síðan er hér niðri vinstra megin, það er svona, tenging við. Hér er hægt að setja tengingu við þjóðskrá og hér myndi ég haka við að prenta OCR-línu neðst á reikning, þar að segja að við erum með nota kröfukerfi bankana. Ég ætla bara að benda á að tengingin við þjóðskrá, hún kostar á mánuði. Það kemur fram á heimasíðureglu hver kostnaðurinn er við það. Svo er það bara að taka afstöðu til þessara hluta sem koma hér fram. Viljið þið prenta gjalddaga og eindaga á reikning sem er án kröfu. Það er að segja, ég gerir reikning á einhvern og ég ger ekki kröfu, sem þýðir að ég ætla að leyfa viðkomandi bara millifæra á mig og þá er náttúrulega bara mjög gott að láta prenta gjalddaga og eindaga á reikning án kröfu. Einingaverði skráningu reikninga með vask eða ekki. Það er að segja hvernig á þetta líta út þegar þetta kemur til ykkar þegar þið eruð að gera reikning. Viljið þið sjá einingaverði með vask eða án vask? Virðisaukaskatturinn kemur alltaf fram á reikningi, hvort sem þið veljið hér. Ég aðhyllist sjálf alltaf án vask. Og viljið þið birta einingaverð á reikningi með vask eða ekki? Eins og áður, ég aðhyllist verð án vask, en sumum hentar það að birta einingaverð með vask, en ég ítreka það að virðisaukaskatturinn, hann kemur alltaf sundurliðaður á reikningi líka. Hér hakið þið við ef þið viljið rafræn viðskipti. Okay? Og þá sjáum við að það opnaðist hér fleiri valmöguleikar leið og ég ýtti á rafræn viðskipti. Ég ætla aðeins að fjalla rafræn viðskipti. Þetta eru ekki reikningar sem þið gerið og sendið sem PDF-viðfengi í tölvupósti til annars aðila. Rafrænn reikningur er forritstubbur sem gengur frá einni vél til annarar. Og ég hvet ykkur til að kynna ykkur rafræn viðskipti vegna þess að þau einfalda bókhaldið verulega mikið hjá þeim sem móttekur rafrænan reikning. Allverulega. Það sem að gerðist var hér að ég hakaði hér við og þá þurfið þið að velja, það þarf skeytamiðlara. Þeir eru tveir hérna, annarkvort InExchange eða Unimas. Þið hafið bara samband við þessa aðila og þá fáið þið notandanafn og lykilorð sem þið þurfið að setja hér inn. Og síðan er uppfært hér í horninu vinstra megin. Þar með er regla tilbúin til að stunda rafræn viðskipti hvort sem er að móttaka eða senda. Það þarf nú ekki annað til. Síðan, ég ætla að taka þetta hérna af vegna þess að ég er ekki með notandanafn og lykilorð fyrir plattfyrirtæki. Síðan er hér sýna vask aukalega á reikningum í myntfyrirtækis. Þetta er aðallega fyrir ef þið eru með að gera reikninga í erlendri mynt. Þannig að þessa fyrirtæki nota KRN viðbót. Þetta skal ég viðurkenna, þetta sennilega tengist kassakerfinu.
og viðbót og ég bara veit ekki hvað KRN viðbót Þetta greinilega eitthvað nýkomið inn. Þannig að hér ætla ég bara að uppfæra og hef svo sem ekki meira þetta að segja, ekki nema því hafið bara einhverju spurningar. Nei. Þá ætla ég nú bara að fara hér beint inn í sölukerfið og ég ætla að fjalla það. Ég ætla að sýna ykkur hvað maður þarf að hafa og gera til þess að geta gert reikning og sent frá sér. Í fyrsta lagi þarf að vera til annars vegar vörunúmer og hins vegar viðskiptamenn. Við köllum þá sem eigum viðskipti við reglu, hvort sem skuldunauta eða lánardrottna, við köllum þá viðskiptamenn. Og hver kennitala stofnuð bara einu sinni. Það ekki sérstakt skuldunautabókhald og ekki sérstakt lánardrottnabókhald. Heldur þetta bókunin í bókhaldið sem að skilgreinir hvort við erum að skrá á þessa kennitölu, skuldunautafærslu eða lánardrottnafærslu. Það að segja bókhaldslykillinn í bókhaldinu. Byrjum á því að stofna hérna 2 viðskiptamenn og ég fer bara hér í sölukerfi og í viðskiptamenn. Smá framhjáhlaup, viðskiptamenn eru líka til hérna í bókhaldinu, þeir eru til hér. Ég eru líka hægt að stofna viðskiptamenn. Ég ætla að vera í sölukerfi og fer hér í viðskiptamenn. Þið sjáu að bendillinn blikkar hér í glugganum og hér get ég skrifað Alpa Land EHF. Og svo fer ég bara í hnappinn stofna. Og þið sjáu það að regla kemur með nafnið í nafnagluggan af því að regla lést það að hér sé textastrengur en ekki talnastrengur. Síðan ætla ég bara að slá kennitölu og ég nota áfram gervikennitölur og ég slæ bara hér inn og ég hleyp á milli gluggana með tab-takkanum á lyklaborðinu. Og þetta fyrirtæki á heima í Álfheimum 74. Og ég held áfram að hlaupa á milli með tab-takkanum og hér þar sem allstaðar þar sem eru pílur, þar get ég valið eitthvað. Og ég get annars vegar að klikka hér á píluna og fengi lista. Ég get líka skrifað bara póstnúmeri 108 og það kemur. Og síðan náttúrulega meira að fylla inn, sími, GSM, netfang og svo framvegis. Ég ætla að kaupa inn frá þessum aðila núna á eftir. Þannig hér ætla ég ekki að skrá meira og ég ætla bara að stofna viðkomandi. Og þið sjáu það að hér komin lína með þessu fyrirtæki. Síðan ætla ég að stofna annað fyrirtæki og ég ætla að selja þessu fyrirtæki vörur. Þetta verður sem sagt skuldunautur. Og þið sjáu það bara opnaðist opinn gluggi hér fyrir neðan. Nú er ég búin að stofna einn og þá opnast hérna annar opinn og ég ætla bara að skrá beint. Þetta fyrirtæki heitir Skór og töskur EHF. Og áfram hleyp ég á milli með tab-takkanum og við ætlum að láta þetta eiga heima bara hér í þessu húsi, Suðurlandsbraut 50 og póstfangið 108 og þetta var það síðasta sem ég sló inn þannig að það regla sýnir mér það sem var síðasta í þeim. Núna ætla ég að halda áfram. Núna ætla ég að haka hér við reikning í tölvupósti. Og hér ætla ég að setja póstfang þess sem á að taka á móti reikningnum. Og bara, ég ætla að setja bara hér bryndís@fakta.is. Þetta er bara einhver manneskja sem að starfar innan þessa fyrirtækis. Svona. Hér er valmöguleiki eitthvað sem heitir innheimtumáti. Ég ætla aðeins að fjalla þetta. Ef ég klikka hér á, þá sjáum þið að uppkoma ýmsir innheimtumátar
Og þetta meira og minna tengist sölukerfinu. Það er að segja, verslunarkerfinu sem hefur verið hannað hérna. Þegar að við erum að gera reikning í reglu og við ætlum að leyfa viðkomandi að greiða okkur síðar, reyndar getur það líka verið staðgreitt, þá veljum við innheimtumátann reikningur. Þetta þýðir það að það verður til viðskiptakrafa í bókhaldinu okkar. Það er að segja við tekjufærum, það verður til tekjufærsla í rekstri. Útskatturinn skilar sér á sinn stað í undir skuldir í efnahag. En á móti verður til viðskiptakrafa á þennan tiltekna skuldunaut á safnlykli skuldunauta sem er 7600 í reglu. Hér er líka hægt að haka við reikningur í rafræn skjöl. Og núna ætla ég aftur að ítreka, þetta er ekki rafræn viðskipti. Ég veit þetta er pínu flækja. Þessi rafræn skjöl er liðurinn rafræn skjöl í heimabankanum. Það er að segja við getum látið reglu senda reikninga inn í rafræn skjöl í bankanum fyrir ykkar skuldunauta til þess að sækja og prenta út ef þeir vilja. En ég bendi líka á það að bankinn tekur gjald fyrir hvert skjal sem er sent inn í rafræn skjöl. Þetta er sem sagt PDF-skjal sem fer inn í rafræn skjöl í heimabankanum. Hér ætla ég ekki að gera meira, þannig ég ætla bara að skrá. Og ef ég hreinsa hérna út úr leitafluganum, þetta er nefnilega síðasta kennitalan sem var skráð og ég segi bara enter á lyklaborðinu, þá sjáum þið að það eru til 2 aðilar skráðir í okkar viðskiptamannaskrá. Ég ætla að sýna ykkur hérna ef við förum í sölukerfi, við förum hérna í fyrirspurnir og viðskiptamannalisti. Þá sjáum við að hér getið þið leitað að viðskiptamönnum og fengið nánari upplýsingar og betra yfirlit yfir ykkar skuldunauta sem eru í ykkar bókhaldi. Og það er hægt að klikka á þessa hausa og láta raða viðskiptaskráni eftir hausunum. Ef við klikka hér á kennitölu, þá sjáum við að regla raðar viðskiptamannaskráni upp samkvæmt kennitölu. Og ef ég klikka á nafn, þá breytist röðunin aftur. Það er líka hægt að stofna flokka viðskiptamanna í reglu og láta til dæmis einn flokkinn heita lánardrottnar og annan flokkinn heita skuldunautar og tengja það við viðskiptamennina sem eru í skráni. Þannig að þegar þið farið hér í fyrirspurnir og viðskiptamannalista, þá er hægt að kalla fram annars vegar bara skuldunauta og hins vegar bara lánardrottna. Og svo náttúrulega geta sumir verið beggja vegna. Einhverjar spurningar? Já, getur þú sýnt það? Já. Það er hér í stjórnum og hér er bara flokkar viðskiptamanna. Hér ætlum við að skilgreina það að þeir séu til og lánardrottnar, bara enter á það og svo segir bara S, skuldunautar, bara enter á það. Nú er ég bara búin að skilgreina að það séu til þessi 2 flokkar viðskiptamanna. Fer í viðskiptamenn hérna og ég fer bara í að leita. Ég fæ upp Alpaland og núna get ég farið hér í flipan flokkar og ég get skilgreint að hans er lánardrottinn. Svo get ég farið í skó og töskur og ég get skilgreint að viðkomandi sé skuldunautur. Núna ætla ég að fara og kalla fram viðskiptamannalista og þið sjáið að núna get ég valið, ég ætla bara að fá lánardrottna, ég ætla bara að fá skuldunauta, en ég get líka að kalla fram bæði. Þetta er bara
fer eftir því hvað hentar hverjum og einum. Fleiri spurningar? Ok, þá ætla ég að fara hér aftur í sölukerfi. Hvernig, ég sá ekki hvernig maður setti flokkin á viðskiptamannin. Fer hérna í sölukerfi, viðskiptamenn. Já. Við stofnum viðskiptamennina. Ok, ég bara kalla fram viðskiptamannin sem ég ætla að setja flokkin á. Og hér á viðskiptaspjaldi, viðkomandi, flipi sem heitir flokkar. Okay. Það er bara að hækka við og uppfært. En svo eitt annað, þegar þú opnar viðskiptamannin, þá stendur eitthvað, ef þú getur opnað einn viðskiptamann hjá þér, þá stendur verkbókhald loka útskuldun. Þessi flipi, hann kemur ekki hjá okkur. Nei, það þið með verkbókhaldið tengt hjá okkur. Kannski ekki. Nei, ég skal bara fara í gegnum það með ykkur sérstaklega. Ok. Ég hringi í ykkur af því að við erum í sambandi, þá bara hringi ég í ykkur sérstaklega og tala við ykkur það. Ok. Takk. Fleiri spurningar? Já, kannski spurning, rafræn viðskipti, getur það líka farið gagnvart erlendum viðskiptavinum? Eða það ekki? Það fer eftir því hvort að þeir geta móttekið XML reikninga, formatið. Til þess að vita hvort að þinn erlendi aðili geti móttekið eða sent þér rafræna reikning, þá myndi ég ráðleggja þér að hafa samband hérna við starfsmenn reglu til að fá nákvæmar upplýsingar það hvað það sem að þú átt að spurja þinn erlenda aðila af hvað hann hafi. Ef þú skilur mig. Ég skil. En ég hvet ykkur eindregið til að skoða rafræn viðskipti vegna þess að þau eru algjör snilld þegar það kemur á bókhaldinu. Það annað mál sem ég hef alltaf í vandamál með, það þegar ég gera reikning, að ég gerir mikið reikningum í evrum. Það er ekkert að setja það í heimabanka, það? Jú. Er það? Það er hægt að sko, en ekki ef þú ert að rukka erlendan aðila. Þú getur ekki sendt kröfu í erlendan banka en þú getur sendt kröfu í erlendri mynt í íslenskan banka. Það er það? Ok. Það er hægt, já. Ok, gott. Takk fyrir það. Já, gjör svo vel. Eru fleiri spurningar? Ok. Þá skulum við halda áfram og við höldum okkur við sölukerfi og núna ætla ég að stofna hérna 2 vörur. Hér bara í sölukerfi og hér í vörur. Og þið sjá það að þetta alveg eins og með viðskiptamennina, bendillinn fer beint í leitagluggann og ég ætla að stofna hérna 2 vörur og málið að til að stofna vöru þá þurfum við að hafa vörunúmer og við þurfum að hafa vöruheiti. Vörunúmer eitthvað sem að þið stofnið sjálf. Eitthvað sem hentar ykkur, einhvers konar, við getum hugsað þetta sem einhvers svona bókasafnsnúmer, eitthvað þess áttar og sumir nota vörunúmer Birgjans sem sitt vörunúmer, aðrir búa til einhvers konar kerfi. Allt sem byrjar á 1000 eru svona vörur, allt sem byrjar á 2000 eru svona vörur og svo framvegis. Regla líka dýpri, sko, það líka hægt að hafa vöruflokka. Ég hugsa vöruflokka svolítið eins og ef við ímyndum okkur matvöruverslun, brauðmeti, mjólkurvörur, fiskur, kjötvörur. Og svo undir hverjum flokki þá koma fullt af vörunúmerum. En ég ætla ekki að fara svo djúpt í reglu í dag. Ég að sýna ykkur svona grundvallaratriði hvernig regla virkar. Þannig að ég ætla að ákveða það að ég ætla að stofna vörunúmeri 1000. Þið munið áðan þá setti ég texta og stofnaði. Núna ætla ég að setja númer og ég ætla að fara í hnappinn stofna. Og þá sjáum við það kemur hérna hægra megin
regla setur vörunúmerið númerið 1000 í gluggann vörunúmer vegna þess að þetta talnastrengur. Ég get alveg breytt í ef ég vil, bara skrifað ofan í eða tekið út. Og hér ætla ég að láta þetta heita Alpa skíðaskór númer 37. Og ég hleyp áfram á milli með taptakkanum og lyklaborðinu. Hér eru magneiningar. Hér get ég valið ýmis konar magneiningar og í okkar tilfelli ætla ég að velja hérna stykki, fyrsti valmöguleikinn. Ég ætla að selja í ísk, en ég get valið alls konar myntir til að selja í. Síðan erum við komin hér að virðisauka glugganum og hér þurfum við að staldra við og aðeins að skoða. Þið sjáum að það koma hér upp nokkrir flokkar. Við köllum þetta virðisauka skattsflokka. Það búið að skilgreina þá, það búið að stofna þá, það búið að skilgreina þá, það búið að segja inn á hvaða lykla í rekstri hver sala á að skila sér og líka sala rekstrar fjármuna. Það líka búið að skilgreina virðisauka skattslykil fyrir útskatt í skuldamegin í efnahag. Þannig í rauninni þurfið þið ekki að breyta neinu hér, ekki nema að þið ætlið að bæta við virðisaukaflokkum. Ég aðstofaði einu sinni einn ferðaþjónustuaðila sem og stofnaði fleiri virðisaukaflokka vegna þess að þessi viðkomandi aðili vildi sjá í bókhaldinu sínu á sittvorum bókhaldslyklinum, þar að segja sölu fyrir gistingu, sölu fyrir afþreyingu, ef ég man rétt þá var það hestaleiga eða eitthvað slíkt, og svo vildi viðkomandi sjá sölu á svona minjagripum. Og þar með vorum við komin með sikkura vastflokkana sem við tengjum við sikkura bókhaldslyklana. Og þetta ekki flókið að gera þetta, en ef þið í einhverjum vafa, þá vil ég frekar biðja ykkur að hafa samband við starfsmenn reglu sem aðstoða ykkur, heldur en að fara af stað og gera þetta rangt. Vegna þess að það alltaf vesen að leiðrétta sölu aftur í tímann. Má ég spyrja eitt örsnögt? Já. Þessi upptaka, verður þetta nálgast hana einhvers staðar? Já. Ég þori ekki að segja hvar hún verður, en að minnsta kosti getið þið haft samband við hana Hjördísi hérna hjá reglu og hún mun allavega þá geta sent ykkur þessu upptöku frekar en að hún verði bara hengt beint á heimasíðuna. Ok, takk hella. Svo vel. Má ég líka spyrja með þessa vaskflokka? Já. Þú veist, kemur automatist réttur flokkur á vöruna eða þú veist, hvernig skráist þetta? Nú ég að fara í það. Já, Þið sjáum það að nú ég að stofna þetta vörunúmer 1000, þetta eru Alpa skíðaskór númer 37 og núna ég að fara að skilgreina það í hvaða virðisaukaflokki þessi vara á að vera. Og okkar sala sala efra þrep vask, það að segja 24% virðisaukaskattsflokkur. Allt sem í neðra þrepi, það 11% virðisaukaskattsflokkur, það eru aðallega matvæli. Og það sem ég ætla að benda á sérstaklega hér, það sala án vask og sala útflutningur. Sala án vask, þessi hérna vaskflokkur, fyrsti, hann á við ef að þið eruð í virðisaukaskattslausri starfsemi í heild sinni. Það að segja, tilheyrir kennslu, tilheyrir heilbrigðisþjónustu, rekstur rútubifreiða eða langferðabifreiða, flugrekstur og svo framvegis. Þetta skilgreint nákvæmlega í lögunum virðisaukaskatt í annarri grein laganna hvaða starfsemi án virðisauka í landinu. Þessi sala, hún kemur aldrei fram á virðisaukaskýrslu og á aldrei að gera það. Þessi hérna sala samkvæmt 12. greininni, þetta aftur á móti sala sem á sér stað til dæmis til erlendra aðila en starfsemin á Íslandi virðisaukaskattskyld.
Og ef við tökum fiskútflytjendur sem dæmi, þá mega þeir innskatta sín aðföng, þeir veiða, þeir vinna fiskinn hér á landi. Ef þeir selja fiskinn á innanlandsmarkaði, þá ber þeim að innheimta 11% útskatt af því. En ef þeir selja fiskinn úr landi, þá selja þeir hann samkvæmt 12. greininni án virðisauka af því þetta útflutningur. Útflutningur á vöru hjá fyrirtæki sem í virðisaukaskattsskyldri starfsemi. Þannig þið þurfa að vera með alveg á tæru fyrir munurinn á sala án vasks og sala útflutningur. En í okkar tilfelli þá ætlum við að tengja við sala efra þrep vask. Það þýðir það að kerfið ætlar að leggja 24% útskatt ofan á söluverðið okkar án vask og skila svo þessum útskatti á þann lykil sem tilheyrir efra þrepi í skuldameðin jafnahag. Hér ætla ég að setja inn verð án virðisauka eru 14.000 krónur og ég hleyp með taptakkanum niður og þið sjáið að regla kemur með verð með vask, leggur virðisaukaskattinn ofan á. Ef ég hefði valið neðra þrep, þá hefði regla komið reiknað 11% og lagt ofan á verðið. Kostnaðarverð þessara vöru þegar ég keypti hana var 7.000 krónur. Ég ætla bara að setja kostnaðarverðið hér inn. Hér þið hafi hakað við hérna að leyfa afslátt, þá leyfið þið að það sé hægt að gefa afslátt af þessari vöru. Á móti kemur að það hægt að setja inn hámarksafslátt, þannig að það sé ekki hægt að gefa 99% afslátt af vörunni. Og þetta á sérstaklega við þá sem eru til dæmis í verslunarrekstri og það eru kannski margir aðilar sem eru með aðgang að kassakerfi fyrirtækisins. Fjöldi í einingu, það að segja ef við erum til dæmis með 6-pack af einhverju og þetta bara snýst það. Hér getum við, hér á ég nú að geta valið byrgjan. Nú einhverjum hnökrar á þessu. Hér leyfa yfirrita verð, ef þið hakið í þetta þennan glugga hér. Þetta þýðir það að þegar þið eru að gera reikninginn, þá hægt að skrifa yfir verðið sem kemur þegar þið kallið vörunúmerið fram. Þetta á til dæmis við þá sem eru að selja, segjum þjónustu á mismunandi verði. Segjum tökum sem dæmi iðnaðarmenn, þeir selja út sína þjónustu og þá þeir kannski með vörunúmer sem heitir bara útseld vinna og þá hafa þeir hakað við, leyfa yfirrita verð, því þá geta þeir ákveðið hvaða verð þeir ætla að setja inn þegar þeir gera reikninginn. Í stað þess að vera með mörg vörunúmer, útseld vinna á mismunandi verði, þá þeir bara með eitt vörunúmer en ákveða verðið í hvert sinn sem að þeir skrifa út reikning. Það hægt að hafa þetta tilheyrir hérna voða mikið sölukerfinu. Það hægt að hafa hér að þetta vörunúmer sé ekki í sölukerfinu eða ekki í kassakerfinu eða öfugt. Í vefverslun, það hægt að setja inn tilboðsverð með eða án vask og þá gildist tími frá og til og hér ætlum við að haka við að vara í birgðabókhaldi. Það að segja, við ætlum að halda birgðir utanum þessa vöru. Staðsetning á lager, hér hægt að skrifa, hérna gangur 2/4 hilla eða hvað sem sko. Og hér get ég hengt byrgjan við. Og þá ætla ég að bara velja hann og setja hann hér inn. Hér get ég sett inn vörunúmer byrgjans. Það að segja að vörunúmer byrgjans gæti verið A89CC48 eða hvað sem Hér hægt að skrá strikamerki, það að segja að það hægt að handslá inn strikamerkisnúmerið, en það líka hægt að skanna strikamerki beint hérna inn í reglu. Og þegar ég búin að skrá hér, það sem ég ætla að skrá, þá bara uppfæri ég
upplýsingarnar og þið sjáið að það komin ein lína inn í okkar vöruskrá. Sjáið þið myndina sem lengst til vinstri í línunni. Hér poppar upp gluggi sem heitir afrita vöru. Þannig ég ætla bara að klikka á þessa mynd og þá koma upplýsingar vöruna hér í glugganum hægra megin. Það eina sem ég ætla að gera, ég ætla að breyta vörunúmerinu í 1001 og ég ætla að breyta skóstærðinni í númer 38, alltaf að vera eins og ég skrái. Ég ætla að hreinsa hér út úr leitaglugganum, hérna uppi vinstra megin, ýta á Enter og þá sjáum við að það eru til 2 vörur í okkar vöruskrá. Eru spurningar? Ef þú skráir inn verð í vask, þá kemur það náttúrulega sjálfkrafa án vask líka. Já, þið getið skráið ýmist, ef ég hefði skráð verðið með vask, þá kemur regla með verðið án vask. Má maður breyta vörunúmerinu, þú veist, ef ég kannski bý til vörunúmer í dag, má ég breyta eftir 2 mánuði? Ég myndi ekki gera það, nei. Nei. Ég myndi frekar óvirkja það og búa til nýtt og alls ekki nokkuð tíman, og ég held að regla leyfi það ekki ef ég man rétt, að breyta virðisaukaskattsflokki á vörunúmeri þegar að þið hafið selt einhverja vöru. Takk. Ég veit að það lokað fyrir það sé hægt að breyta virðisaukaskattsflokki á vörunúmeri. Það ruglar allt systemið, allt sem heitir fyrirspurnir, leit, uppgjör og svo framvegis. Það bara líkur í augum ekki. Fleiri spurningar? Ok. Það sem ég ætla að sýna ykkur næst hérna í sölukerfi, hvernig þið setjið upp kröfustillingarnar ef þið viljið að reikningu sem þið gerið í reglu geti orðið líka að kröfu sem að fer inn í bankann til að greiða. Þannig við förum hér í sölukerfi, við förum hér í stjórnun og kröfustillingar. Þá fáum við upp þessa mynd og það til krafa að tegund A og krafa að tegund B í reglu. Í rauninni engin munur á þessu, annar en sá að þið skilgreinið gjalddagarreglu og engadagarreglu á sitthvora tegundina af kröfunum. Þið getur verið með hópa viðskiptamönnum sem eru með gjalddagarreglu upp á 5 daga, engadagarreglu upp á 10 daga og svo getur þið verið með aðra tegund af skuldunautum sem eru kannski með gjalddagarreglu fyrirgefið 15 daga og engadagarreglu upp á kannski 30 daga. Það sem þið þurfum að byrja að gera að ákveða það eru svona stýringar. Ok, hér uppi vinstra megin. Setja í bunka eða senda í banka. Munurinn á þessu er sá að ef þið veljið hérna senda í banka, þá fer krafan í bankan leið að þið gerir reikningin. Ef þið veljið að setja í bunka, þá gerið þið nokkra reikninga, kannski í bælk og biðu og eru kannski að gera 10, 20, 30 reikninga og bara skráið þá. Þeir fara í svokallaðan bunka, þetta er eins konar listi, og síðan sendið þið þennan bunka á einu bretti inn í bankann. Þannig að þetta er náttúrulega, ég aðhyllist svolítið að setja í bunka, sérstaklega þegar maður er að gera marga reikninga og þá getur maður farið yfir bunkan að það séu allir þarna inni sem eiga að vera, maður hafi ekki hlaupið yfir neitt eða gleymt neinum reikningi og líka jafnvel stefnt af upphæðir og svo framvegis. Þannig ég ætla bara að velja hérna að setja í bunka. Síðan bara kemur sjálfur krafa tegund A og hér setjum við númer banka. Og þið sjáðu alltaf þetta bláa og Y, hérna er alltaf nánari skýringar á hverjum glugga. Þannig hér segir númer bankans þar sem þjónustan var stofnuð. Ok? Við
Bankinn okkar 111, því munið að ég setti banka 111 hérna undir stjórnum og fyrirtækið í upphafi. Auðkenni þjónustunnar, þessar upplýsingar fást hjá bankanum þegar þjónustan stofnuð. Ég hef séð alls konar auðkenni, IAA, IAC, 037 og alls konar tákn. Það að segja að þetta alltaf þriggja stafa tákn og allar þessar þjónustur þýða eitthvað innan bankakerfisins. Það að segja, þær segja til það hvers konar innheimtu þjónustu þið hafi stofnað til við bankann. Og þetta þarf að vera alveg kórrétt. Og hér ætla ég bara að segja 037. Gjalddagaregla segir til hve mörgum dögum eftir stofnun kröfu gjalddagi skal vera. Við skulum segja sem svo að gjalddagi eigi vera 5 dögum eftir stofnun kröfu og reiknings og eindagaregla 10 dagar til viðbótar. Niðurfellingadagsregla, hún yfirleitt 365, það að segja krafan fellur út úr bankakerfinu eftir 365 daga ef hún ekki greidd. Þetta gert til þess að bankakerfi fyllist ekki á ónýttum kröfum. En eftir 365 daga eða áður en 365 daga líða, þá yfirleitt búið að semja kröfuna, búið að senda hann í innheimtu eða eitthvað þess háttar. Síðan hægt að bæta við seðilgjaldi, gjald fyrir útreikninga, útprentun og póstsendingu. Það að segja að bankinn tekur, ef ég man rétt, 65 krónur fyrir hverja kröfu sem þið sendið inn í bankann. Og það eru margir sem að innheimta seðilgjald til þess að innheimta þann kostnað og ef einhverjir að póstsenda með Íslandspósti útprentaði greiðsluseðla, þá náttúrulega þetta seðilgjald að covera það líka. Og við vitum náttúrulega öll sem að höfum fengið kröfur að sumar kröfur eru með seðilgjaldi og sumar ekki. Og þetta mjög mishátt. 240 krónur mjög algeng upphæð. Það hægt að leyfa að greiða inn á kröfuna í bankanum. Það að segja, ég kannski innheimta 300.000 krónar kröfu en ég leyfi mínum kúnna að borga inn á og borga svo seinna en krafan byrjar að tikka á dráttarvöxtum frá og með þeim degi sem eindagareglan og gjalddagareglan segja til Flestir vilja nú fá bara kröfuna greidda. En þetta mjög mismunandi eftir fyrirtækjum og hver þörfin Ef þið viljið ekki reikna dráttarvexti á kröfur, þá hakið þið hér við. Þetta á við til dæmis ég veit að regla með félagasamtök í viðskiptum og það eru sendir út til dæmis greiðsluseðlar fyrir félagsgjöldum í upphafi árs og þessi félagasamtök vilja til dæmis ekki reikna dráttarvexti á þessar kröfur. Þess að þeir vilja bara fá fólk og að fólk sé félagar en ekkert endilega hirða að það sé verið að greiða dráttarvexti af félagsgjöldum. Það kom spurning hérna áðan. Hér gjaldmiðillinn til að velja til að senda inn í bankann. Það hægt að velja allar þessa myntir til þess að senda kröfur inn í íslenska bankakerfi. Ef ekkert valið, þá sjálfgefið. Það líka hægt að bæta við vanskilagjaldi ef að þið viljið. Það að segja fjöldi daga, við skulum segja einum degi eftir eindaga, bætist við 450 króna gjald við kröfuna, ef hún ógreidd. Ok? 5 dögum þar á eftir bætist 900 krónu gjald við kröfuna. Síðan líka hægt að gefa afslátt ef greitt á réttum tíma. Og það hægt að gefa afslátt annaðhvort einhverja fasta upphæð eða einhverja prósentu og viðmiðunardagsetningin þá annaðhvort gjalddagi eða eindagi og svo setjið þið inn hér fjöldi daga, alveg eins og með vanskilagjaldi, upphæð prósentu og svo getið þið haft seinni afslátt og annaðhvort upphæð eða prósentu að setja hér inn.
Þegar þið eru búin að fylla það hér inn sem við á, þá farið þið að uppfæra hérna niður í hægra megin. Og þið sjáu það að regla segir það sem ekki gildi var gefið fyrir fjölda daga afsláttar hefur verið sett inn 0 sem sjálfgefið gildi. Þannig að regla segir bara að hún sé bara að fylla inn með 0 það sem ekki hefur verið klárað að fylla inn í. Þegar að þetta er komið, þá ætlum ég að benda hér á, getið þið farið í sölukerfi og í viðskiptamenn. Við skulum fara í leita. Við ætlum að finna okkur skuldunautin skó og töskur, til dæmis. Núna, hérna innheimtumáti, núna get ég bætt við reikningur og krafa af og gert það sjálfgefið og þegar ég geri reikning á þennan aðila skó og töskur framvegis, þá mun verða til reikningur og bókunin verður viðskiptakrafa í bókhaldi. Það verður jafnframt til krafa sem ég get sett í bankann fyrir þennan aðila til að greiða. En ég er með gervikennitölu, þar af leiðandi get ég ekki sett kröfu inn í bankann. Þannig að ég ætla bara að halda mig við reikning. Þessi var hann hérna uppi. Svona. Og halda mig bara við hann. Þannig að það verður til reikningur þegar ég gerir reikning á skó og töskunum og eftir. Eru spurningar? Ég ætla jafnframt að benda á það að þó svo ég sé búin að setja inn einhverja stýringar hér á viðkomandi skuldunauta, þá get ég samt sem áður breytt þeim þegar ég geri reikningi. Eru spurningar? Ok. Ég ætla að hlaupa hér í gegnum kerfi sem heitir innkaup. Það lagarkerfi og í því kerfi getum við líka leikið okkur að verðútreikningi. Þetta er náttúrulega fyrir þá sem eru með vörur á lager en kannski ekki fyrir þá sem eru að selja út þjónustu. Sölukerfi innkaup hér. Ok. Við dettum inn í þessa mynd og hér ætla ég að benda á að bendillinn blikkar hér í Birgir kennitala. En leitin í reglu alls staðar er sú að það skiptir ekki máli þó að ég sé í kennitölureik. Ég get skráð texta. Ég skrái bara Alpaland og ég segi enter. Og þið sjáu það að regla sækir kennitöluna og kemur með nafnið hér. Ég get líka á heimbóginn, þurrka þetta bara út, fari beint í gleraugu, því þar sem eru gleraugu, þar er einhver listi. Og ég get valið. Ég get líka slegið hér inn hluta, Alpa, enter. Og þið sjáu að Alpaland kemur upp að því það er eina fyrirtæki sem er með Alpa í sínum streng. Og ég vel þetta fyrirtæki. Reikningsnúmerið frá þessu fyrirtæki til mín er númer 74. Hér get ég sett inn einhvers konar stýringu, regluleg innkaup, aukapöntun, eitthvað þess áttar. Dagsetningin á þessum reikningi er 2.1.2019. Ég ætla að benda á ég nota árið 2019. Það er út af tilteknu kennsluefni sem að ég fer eftir og til þess að geta lesið líka inn bankafærslur á eftir. Ég get sett hér inn gjalddaga og eindaga þessa reiknings. Ég ætla að kaupa inn í ísk, annars getið þið valið þá mynt sem við á og svo er líka hægt að bæta hér einhvers konar pöntunarnúmeri ef við á. Ég fer hér beint í samtals upphæð reiknings án vask og þessi vara kostar 1.260.000.
Virðisaukaskatturinn á vörunum sem ég að fara að kaupa inn er 302.400. Hér eru 2 gluggar, samtalskostnaður á reikningi án vask og svo annar kostnaður í ísk án vask og glugginn fyrir það er reyndar hér fyrir neðan. Þið getum horft á þetta þannig að samtalskostnaður á reikningi án vask, það getur verið kostnaður á reikningnum frá, segjum, erlendum aðila sem felur í sér flutning á vörunni frá verksmiðju að bryggju eða flughöfn erlendis. Og þá setjum við það hér inn. Annar kostnaður í ísk án vask er dæmigerður flutningskostnaður yfir haf og upp að húsi á Íslandi. Þetta myndum við setja þarna inn til þess að geta farið út í verðútreikning á eftir þegar við erum búin að skrá hérna inn vörurnar hér fyrir neðan. Ef að það er engin kostnaður, þá náttúrulega bara sleppið þið þessu og síðan getið þið sett inn afslátt hér í prósentum ef við á og er á reikningnum. Samtalsmagn sem við erum að kaupa inn eru 180 stykki. Ok? Ég fyrir bara beint hér niður í gluggan vara og ég ætla að sýna ykkur, hérna ætla ég að slá inn bara 100 og segja enter. Og þá sjáum við að ég fæ upp báðar vörurnar sem eru til í minni vöruskrá af því að 100 kemur fyrir í báðum vörunúmerunum. Svo get ég bara valið. Ég get líka á hinn bóginn hér skrifað 1000 og hlaupið svo áfram á takkanum á lyklaborðinu. Og þið sjáið að regla kemur með skíðaskó númer 37. Magnið er 80 stykki. Hér get ég sett aftur skýringu ef ég vil. Innkaupsverðið á þessari vöru er 7.000 krónur. Og innkaupsverð á einingu. Það er engin afsláttur á þessum vörureikningi og þið sjáið að regla kemur með síðasta innkaupsverð. Og þið munið að þegar ég skráði vöruna og stofnaði hana, þá sagði ég að hún hefði kostað 7.000 krónur. Og hér kemur innkaupsverð samtals á þessari tilteknu vöru. Og ég hleyp bara áfram áfram til hægri og hér get ég valið bókastlykil sem á að bóka þessi vörukaup á. Innkaupakerfið er nefnilega þannig sett upp að við getum skráð á lager, við getum líka bókað reikninginn beint í bókhaldið í leiðinni. Og þegar við gerum það, þá erum við að velja okkur kostnaðarlykil og reikningurinn verður lánardrottnarfærður skuldamegin í efnahag á þessa tilteknu kennitölu. Hérna ætla ég að velja vörukaup. Þetta er bara vörukaup efraþrep hjá mér. Og ef við þá veljum við deild og við erum ekki með neitt raðnúmer og ég fer bara beint hérna í plúsin aftast í línunni og segi enter. Síðan fer ég eins í gegnum næstu vöru og hér eru 100 stykki, hér er innkaupsverðið líka 7.000 krónur og ég held áfram að hlaupa og þið sjáið það að úr því ég valdi bókastlykilinn 2100 hér fyrir ofan að þá býður regla mér hann aftur. En ég gæti náttúrulega líka verið með vörukaup í neðra þrepi, hugsanlega, og þá náttúrulega bara veljiði hann. En hér erum við með þennan bókastlykil og ég held áfram alveg hér aftast og segi enter. Ég sé að það er komin hérna inn fyrirspurn. Ég ætla bara að skoða það. Ok. Ok. Já. Getur þú sendt mér, Hildur, e-mailið á áslaug@verum.is? Já. VERUM, verum. Já. Og þá svara ég, þá verð ég bara í sambandi við þig eftir námskeiðið. Bíddu, Áslaug. @verum, VERUM.is.
Ok, gerum það, takk. Sendu mér það og ég verði í sambandi á eftir. Já, takk. Má ég spyrja einna spurningar? Já, Ég bara spá, þú veist, þessi innkaupa innfærsla, já, verður maður að færa þetta inn eða? nei. Þetta er algjörlega val og þarna er ég að skrá heilan innkaupareikning á einu bretti inn í bókhaldið. Ég er að skrá magnið inn í birgðir og ég er að bóka innkaupareikninginu inn í bókhaldið og lánardrottna færa. Þetta er valkvætt. Það er líka hægt að skrá nýja birgðir bara hér í vörum. Þar er hægt að skrá birgðir inn eða út. En það sem ég er að sýna hér er þessi innkaup og ég ætla að sýna ykkur hérna skrá í birgðir, bóka reikning, en það er líka hægt að skrá birgðir og bóka allt í einu. Það sem að ég ætla að sýna er það, ég ætla að klikka hér á efri línuna og þá opnast mynd lengst til vinstri í línunni. Sjáu þið. Þetta er verðútreikningur. Og hérna ætla ég að sýna ykkur hvernig hann virkar. Þetta eru forsendurnar sem við erum búin að gefa fyrir þessa vöru inn í reglu, inn í vöruskrána. Það er að segja, ég skráði áðan að söluverðið væri 14.000 krónur án vask. Regla sagði mér að það væri 17.360 með vask. Álagningin er 100%. Álagning í upphæð er 7.000 krónur og framleiðin er 50%. Nú get ég sagt sem svo að ég segi sko en álagningin er ekki nóg. Ég þarf að hafa 125% álagningu. Þá breyti ég því hér og þá breyti regla söluverðinu án vask og söluverð með vask, sýnir mér hvernig framleiðin breytist og álagningin í krónum. Svona er hægt að leika sér með, eða vinna með vörurnar sínar þegar maður notar innkaupakerfið til að skrá vörur inn á lager. Og síðan ef það er einhverja breytingar þá bara uppfæri ég verð, en hér ætla ég bara að hætta við. Þannig að þetta var bara beinlínis sýnishorn af því hvernig við getum notað innkaupakerfið til þess að gera sjálfu sér nokkra hluti á einu bretti í stað þess að vera að fara á einn stað að gera eitt, annar stað að gera eitthvað annað og svo framvegis. Þegar ég er búin að skrá hér allt, þá fer ég í að villuleita og engar villur fundust hér. Regla ber saman magnið, verðið, það þarf að stemma og nokkur atriði og þegar að allt er komið, þá bara fer ég hér í skrá birgðir og bóka. Og innkaupareikningur hefur verið skráður. Upplýsingarnar, ég ætla að sýna ykkur hérna í fyrirspurnum. Sjá, vörulisti, ég ætla að sýna ykkur. Best að taka birgðalista bara. Þá sjáum við. Hér eru vörurnar, kostnaðar, verð án vask, hvað er til á lager, hvað er verðmæti án vask og síðast á hvenær þetta kom inn á lager og svo sjáum við hérna samtalsverðmæti lagers kostnaðarverð og samtalsverðmæti lagers smásöluverð. Þetta er til dæmis það sem að þeir sem eru með verslunarrekstur þurfa að fara í gegnum, til dæmis áramót, það þarf að gera vörutalningu og það þarf að vita hvað er til á lager í verðmæti til þess að hægt sé að gera félagið til að hægt sé að gera ásetning og skattskýrslu fyrir félagið. Á hinn bóginn, nú þá ætla ég að sýna ykkur, ég kem bara inn á þá eftir, reikningurinn, hann er kominn inn í bókhaldið, það er að segja, það er búið að skrá þennan reikning, en það eina sem við ætlum að gera er að staðfesta hann. Og ég kem inn á það núna eftir þegar við förum hér inn í bókhald. Það sem við erum búin að gera hér, við erum búin að stofna viðskiptamenn,
við erum búin að stofna vörur, við erum búin að setja upp kröfustillingarnar hérna, það er að segja ef við ætlum að senda kröfu í bankann og við erum búin að kaupa inn og skrá inn á lager. Það sem ég ætla að gera núna er að ég ætla að búa til reikning. Sölukerfi reikningar. Ok? Hérna sjáum við að regla dettur hérna beint inn í skráninguna. Og hér eins og áðan skiptir ekki máli hvort ég slagi inn kennitölu eða hvort ég slagi inn heiti. Hérna ætla ég að skrifa bara SKOR og segja enter og regla kemur með fyrirtæki skór og töskur af því það er eina félagið sem er með skór í sínu heiti. Ef það hefði verið fleiri, þá hefði ég fengið upp lista og hefði getað valið á milli hvaða aðila ég ætla að selja. Hér ætla ég að fara strax í að breyta dagsetningunni og ég ætla að skrifa hér, ég ætla að selja 10. janúar 2019. Þetta, eins og ég sagði áðan, þetta tilheyrir ákveðnu kennsluefni. Hér er hægt að gera eitt og annað. Það er hægt að slá hér inn vegna verk, eitthvað tiltekið verk. Það er hægt að skrá einhvers konar athugasemd. Ég ætla að benda á að upplýsingarnar sem ég setið inn hér í þessa tvo glugga fylgja með inn í sölukerfið og þegar þið farið í sölukerfi og skoðið sölufærslur, þá getið þið leitað eftir því sem að þið setið inn í þessa tvo glugga hér. Það er líka hægt að setja inn einhvers konar pöntunarnúmer og hér sjáið þið, innheimtumátinn er reikningur. Þetta er innheimtumátinn sem ég skilgreindi á þennan viðskiptamann þegar ég stofnaði. En ég ætla að benda á að ég get breytt honum. Og ég get farið hér og valið reikningur og krafa A ef ég vil. En þið munið eftir því að ég er með gervikennitölu og þar af leiðandi get ég ekki nota reikningur og krafa A. Reikningurinn er í ísk og síðan kemur hér, það er líka hér tilvísun, beiðni, númer, nafn og svo framvegis. Þetta setja ýmsar upplýsingar hér inn. Senda í tölvupósti. Það setti ég sem sjálfgefi þegar að ég stofnaði viðkomandi. Ég get breytt þessu. Ég get sendið í tölvupósti. Ég get líka senda rafrænt, það er ekki hægt að því það er gervikennitala og senda í rafrænt skjöl. Nei, senda rafrænt fyrirgefið, ég er ekki með haka við að stunda rafræn viðskipti, þess að get ekki valið það. Ég get hakað hér við og ákveðið að senda þennan reikning inn í rafræn skjöl í bankanum. Hér ætla ég að senda í tölvupósti. Hér get ég skilgreint gjalddagann og við skulum bara segja að gjalddagi þessa reiknings eigi að vera 15.1.2019 og ég hleyp með taptakkanum á milli og eindagi eigi að vera 25.1.2019. Síðan hleypur bendillinn hér beint í vörunúmer og ég get eins og áður, ég get sagt 100, enter, þá get ég valið á milli vörunúmera. Ég get líka skrifað vörunúmerið 1000 eða skrifað hluta úr heiti undir vöru og þá fæ ég upp lista yfir þær vörur sem ég get valið á milli. Magnið sem ég ætla að selja eru 40 stykki og þið sjáið einingaverð án virðisauka hér. Ég get gefið afslátt, annars vegar fasta tölu eða prósentu og hér sjáið þið upphæð án vask, þetta er það sem ég er að fara að selja og síðan get ég bætt við auka texta ef ég vil. Og ég ætla að benda á að til dæmis að maðurinn minn er iðnaðarmeistari og þegar ég er að gera reikninga fyrir hann og þá náttúrulega við út af verkefninu allir vinna og þá þarf ég að setja inn hvar verkið er unnið til þess að viðkomandi geti fengið endurgreiddan virðisaukaskatt af vinnu. Ég ætla bara að sýna ykkur hvernig þetta virkar og ef við segjum bara hérna Álfheimar 66, verðvart IK, ég er að setja þetta inn bara svo þið sjáu hvernig þetta lítur út á reikningi. Skrá vöru. Ok,
og ég er búin að skrá hér eina vöru. Síðan ætla ég að selja hina vöruna og það eru 32 stykki af henni og hér bara hleyp ég beint yfir í hnappinn skrá vöru og hún er komin hér inn. Ég bara svo þið sjáu það líka á reikningnum og eftir þá ætla ég að setja bara einhvern bullteksta hér inn og einhverja tölur og eitthvað hér. Ok. Þegar ég er búin að skrá þá gæti ég vilja sjá hvernig reikningurinn lítur út. Ég fer hér í hnappinn hér fyrir neðan geyma skráningu. Hér er flipi geymdi reikningar hérna uppi. Fer í hann og hér er reikningurinn. Hér er prentsín. Svona lítur hann út. Þið sjáuð, hér er heitið á fyrirtækinu, Sýnikennsla EHF, það er þetta fyrirtæki mitt. Og svo koma nánar upplýsingar félagið, allar þessar upplýsingar eru pikkaðar upp úr stjórnum og fyrirtæki sem við byrjuðum á að fara í. Það er að segja kennitala, netfangið og hér skráðum við Landsbankann og þið sjáum að hér er bankanúmerið og hér er virðisaukanúmerið sem verður að koma fram á reikningi ef þið eru í varskyldri starfsemi. Hér er fyrirtæki sem ég er að selja. Þetta er Sýnishorn af því að ég er ekki búin að bóka reikningin og þar af leiðandi ekkert reikningsnúmer. Og hérna vegna verk, hérna kemur þessi texti og athugasemdir. Hérna koma þessar tölur sem ég sett inn, bara svo við sæjum hvað er hvað. Dagsetning reiknings, gjalddagi og eindagi. Síðan er þetta bara mjög basic. Það vörunúmer, vöruheiti, magn, einingaverð og síðan kemur virðisaukaskatturinn hér fyrir neðan. Og ef að ég er bara ánægð með þetta allt saman, þá fer ég bara hér út. Hérna. Í öllum skýrslum, öllum reikningum, það fáið alltaf þessar myndir hér. Ef þið eru að biðja einhvers konar lista, þá bætist Excel-mynd hér við líka, þá bara hakið þið við. Og eins og hérna, það er hægt að senda þetta beint í tölvupósti á einhvern aðila, það er hægt að prenta þetta út. Hér fer ég bara í Excel og ég fer í myndina sem er lengst til vinstri í línunni, vel þessa skráningu, og segir svo bara skrá og senda. Eitt sem ég ætla aðeins að bæta við hérna, ef ég tek hakið hérna af, senda í tölvupósti, ég ætla að benda á, tek það af, þá breytist þetta í skrá og prenta. Og það verður til PDF sem þið getið opnað og prentað út. En ég ætla að senda í tölvupósti, skrá og senda reikning. Upp kemur þessi mynd. Viðtakandi. Þetta er aðilinn sem ég er að senda reikningin á, ég get sendt falið afrit á einhver, svo kemur hérna efnið, það getur bara verið reikningur og þið sjá að þetta kemur allt tómt þegar þið gerir þetta í fyrsta sinn. Yfirleitt er þetta bara hérna stuttur texti, góðan dag, sjá meðfylgjandi reikning, takk fyrir viðskiptin og hérna kveðjur, kannski einastóttir, eitthvað mjög einfalt. Og síðan bara, hérna get ég líka skoðað afrit, og ég ætla að benda á að þegar þið eru komin á þetta hérna stig, komin hingað, þá eru þið í rauninni búin að bóka og staðfesta þegar ég að bóka hennar reikning. Hér er ekkert hægt að bakka. Og svo segi ég bara senda. Og þá bara fer tölvupóstur til viðkomandi aðila með þennan reikning í viðhengi sem PDF. Ef við skoðum núna, sölukerfi, fyrirspurn, sölufærslur og við ætlum að skoða bara allt árið 2019 og hér erum við að skilgreina hvað við erum að leita að og hér fyrir neðan erum við að skilgreina hvernig við viljum fá fyrirspurnina til okkar. Ég hvet ykkur til að fikta í þessu. Hérna gerir þið ekkert annað en að kalla fram upplýsingar og það er ekki hægt að skemma neitt eða gera neina vitleysu eða neitt slíkt. Og bara testiði hvernig skrárnar líta út eftir því hvernig þið hakið hér við. Og ef ég keyri þessa fyrirspurn, þá sjáum þið þá búið að gera einn reikning. Ég get kalla prentsín fram
Sjáið þið vegna verk, athugasemd, hver viðskiptamaðurinn, kennitalan og svo framvegis. Og þessa dálka er hægt að raða. Ef ég klikka á hausana, þá get ég látið raða þessum lista af því að hann verður væntanlega langur. Þið viljið selja vonandi margt og mikið og mjög þægilegur í leit. Og svo náttúrulega líka alltaf hægt að fara í Ctrl F og slá inn leitarorð til þess að leita í stórri skrá. Og hérna sjáum við, það hægt að keyra þetta niður í Excel, það hægt að gera PDF-skrá, senda síðu í tölvupóstfangi og velja tiltekna reikninga til að senda með tölvupósti og prenta og svo framvegis. Þannig að fyrirspurnirnar hveti ég ykkur bara til þess að fikta í eins og enginn sé morgundagurinn. Eru spurningar? Ég meina spurningu. Já. Getum við séð einhvers staðar hverjum við sendum tölvupósta, þannig að við sem staðfesting á því að tölvupóstarnir hafa farið? Að tölvupóstarnir hafa farið? Já. Nei, það reyndar ekki hægt. En hitt að ég veit og ég ger það sjálf og það eru margir sem gera það, að þeir setja sitt eigið póstfang í falið afrit. Ok, flott. Það ég tölvupóstum það að ég hafi sendt þessum viðkomandi aðila reikningin. Fleiri spurningar? Ef þú þarft að senda aftur reikning, kemur það sem afrit eða? Já, það kemur afrit vegna þess að beinlínis eru náttúrulega lögin í landinu þau segja það að það eigi náttúrulega bara að búa til eitt frumrit. Hitt regla býður upp á það. Stjórnun, endurvekja frumrit reiknings. Það eina sem þú þarft að vita númerið. Og ef ég segi hérna númer 1, að því ég bara búin að gera einn reikning í þessum kerfi, finna reikning, reikningurinn á skó og töskur, endurvekja frumrit. Ég fer í sölukerfi og núna fer ég hérna í reikningar, þar sem ég gerði reikningin. Það flipið sem heitir reikningalisti. Fer í hann og leita. Þá sjáum þið að ég búin að gera á skó og töskur þennan eina reikning og ef ég fer í prentsýnina hérna núna, þá stendur reikningur en ekki reikningur afrit. Og þetta get ég sett. Fleiri spurningar? Að gera að koma með allt sem einhver vantar að spyrja Má ég spyrja þig hérna kreditreikning? Já. Ef að til dæmis sko maður meinir iðnaðarmaður og svo skilað efni og mér langar ekki að kredit fara heilan reikning sem við erum búin að senda út. Nei. Heldur alltaf samt að kredit fara ákveða efni. Já. Það bara alveg eins og sért að gera reikning, ferð í sölukerfi reikningar, í skráningaflipan, velur viðkomandi aðila en setur mínusmagn. Ekki mínus upphæð. Það ólógískt. Man notar alltaf mínusmagn og þá kemur neikvæð upphæð á reikningin. Ok, takk fyrir. Fleiri spurningar? Að gera, koma með það. En kannski þetta bara allt svona kýrskýrt. Bara hér, fikta aðeins, fiktið í öllu þessu sem heitir fyrirspurnir. Ekki hika við það og bara því meira sem þið fiktið, því meira lærið þið. Það kannski eitt sem ég ætla að benda á hér í sölukerfinu, hérna ef þið farið í stjórnun og stýringar hér. Okay?
þá til eitthvað hér aftast sem heitir annað. Ok, sjáu þið þetta hérna, sýna framlegð. Það er að segja, ég get hakað hér við til þess að leyfa þeim sem með þennan aðgang inn í kerfið að sjá framlegðina annars vegar þegar ég að skoða sölufærslur og hins vegar þegar ég að gera reikning. En passið ykkur á þessu, það ekkert endilega þeir sem með verslunarkerfi vilja endilega að allir starfsmenn sé að sjá framlegðina. Þannig að þið þurfið farið aðeins varlega í þetta að skilgreina hverjir mega sjá og hverjir ekki. En þegar þetta fínt að sjá þetta, maður verður svolítið meðvitaður þegar maður að gera reikningin, hvað maður í rauninni að hafa út úr hverju vöru. Geturðu sýnt hvernig þú skilgreinir hverju maður með að sjá? Já, það var bara hérna sölukerfi, stjórnun, stýringar hér. Hérna aftast flipið sem heitir annað. Ok, og hérna, sko, það bara einn aðgangur inn í þetta félag sem heitir Sýnikennsla EHF, alveg eins og félagi. En ég gæti verið með fleiri aðganga hérna, það er að segja aðgang fyrir kannski 5 starfsmenn. Þá myndi ég velja á milli þeirra hér. Hver ætti að fá að sjá framlegðina? Og þá bara að velja viðkomandi aðila, haka við og uppfæra hérna niðri vinstra megin. Og síðan, ef ég fer núna í sölukerfi og ég ætla að skoða hérna sölufærslur, þá skulum við skoða sölufærslur yfir þetta tímabil eins og við vorum að gera áðan. Og nema það að núna á ég að slökkva á þessu. Sjá. Sjá. Svolítið síðan ég gerði þetta, ég man ekki hvort maður þurfa að logga sig út og inn aftur til þess að svona stýring virki. En þá ég geta séð hérna sko söluna og hver framlegðin af vörunni. Við sjáum aðeins. Hérna, ég þarf að haka hér við. Sýna kostnaðarverð og framlegð það sem við á. Alveg rétt. Hérna. Sjáu þið. Hér kostnaðarverð og svo framlegðin sem að þú hefur haft út úr sölunni á þessum tiltekna reikningi. Og takið eftir að það alltaf samtölur hérna fyrir neðan. Þannig að þegar þið eru komin með marga reikninga hérna, þá getið þið farið að sjá sko samtölu uppsafnaða framlegð af sölu, þá yfir það tímabil sem þið eru að skoða hverju sinni. Fleiri spurningar? Ég með eina spurningu bara með svona reikninga, þegar maður gerir reikninga á viðskiptamenn og haka við að senda í reikning. Já. Hvernig skráir maður það, þú veist, þegar það er búið að greiða reikningin? Innborgunina frá viðskiptamanninum? Já. Já, það kem ég inn á núna og eftir þegar ég fer í bókhaldi og sýni ykkur hvernig við lesum inn bankareikningin. Þannig að við ætlum að taka bankareikningin eins og hann kemur á beljunni í bankanum og flytja hann inn í reglu og nota hann sem bókhaldsgögn og skráningar. En sko, af því við höfum, já, eða skiptir ekki máli. En þú veist, ég bara hugsa eins og við höfum til dæmis verið að skrifa, ef við erum að taka vöruúttekt á starfsmann, þá hefur við verið að skrá það á viðskiptamann, það er kannski vitlaust að gera það þannig. Nei. Og svo það bara dregið að launum. Já, svo dregið þið að launum og þá látið þið, þá skilgreinið þið hérna inn í launabókhaldinu að láta vöru frádráttinn á launaseðlinum enda í kredit inn á skuldunautnum eða inn í bókhaldinu. Ok. Það í sjálfu sér alveg rétt eins og þið gerið þetta. Þið eigið að útskulda vöruna í gegnum reikning og það verður til einhver viðskiptakrafa
á starfsmannin, ok? Það getur verið einhver Jón Jónsson út í bæ hvers vegna eða hver sem er. En svo er það bara spurning hvernig reikningurinn greiddur. Ef það kemur frá launakerfinu, þá verður bara til kreditfærsla á skuldunautin í bókhaldinu. Ef það kemur peningur í gegnum banka, þá ætlum við að lesa bankann inn og það verður til kreditfærsla á skuldunautin í bókhaldinu. Ok.